Халӑх инструменчӗсем калакан «Эревет» ача-пӑча ансамблӗ черетлӗ конкурсран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Раҫҫей Правительствин преми лауреачӗ Сергей Федотов ертсе пыракан ушкӑн Краснодар тӑрӑхӗнче чӑваш кӗввисене янратса малти вырӑн йышӑннӑ. Ҫамрӑк артистсен кӑмӑл-туйӑмӗпе Вероника Павлова кӑсӑкланчӗ. «Адрес детства России» фестивале 2001 ҫулта пуҫарса янӑ. Вӑл Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулинче иртет. Хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарма ҫамрӑк артистсем чылай регионтан пухӑнаҫҫӗ. «Эревет» ансамбль фестивале кашни ҫул тенӗ пекех хутшӑнать. Хальхинче те пирӗн ентешсем пултарулӑхӗпе нумайӑшне тыткӑнланӑ. Пирӗн ачасем ыттисемпе танлаштарсан пӗчӗк артистсем сцена ҫинче. Вӗсен вот ҫак хӑйсем вылякан музыкӑна вырӑсла каласан подавать тума пӗлетпӗр тес. Пичӗсенче мӗнле музыка янӑрани курӑнать. Жюрисем эпир хамӑр пьесӑсене пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑрсах алӑ ҫупрӗҫ пирӗн кӑтартӑва. Чӑваш ачисем тӗрлӗ номинацире палӑрнӑ. Уйрӑмах купӑс каласа тӗлӗнтернӗ. Ольга Кускова ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫӑмӑлах пулмарӗ, тет хӗрача. Ҫапах та ҫакнашкал тупӑшусене пӗрре мар хутшӑннӑскер хӑйне ҫирӗп туйнӑ. Тӳресем тивӗҫлӗ хак парасса шаннӑ. Фестивале чи пултаруллисем ҫеҫ кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Влада Иванова. Ҫакӑнпа пӗрлех вӑл чи кӗҫӗнни. Эревет ушкӑнпа республика тулашне пӗрремӗш хут ҫула тухнӑ. Хӗр пӗрчине амӑшӗ юнашар пулни хавхалантарнӑ. Эпир унччен ҫак Чӑваш ҫӗршывӗнче кӑна ӗнтӗ, хамӑр республикӑра кӑна концертсенче ҫӳренӗ. Кашни концертнех пӑхма тӑрӑшнӑ эпӗ ҫӳремешкӗн. Кӑҫал вара тинӗс хӗррине каймалла тенӗрен эпӗ питӗ савӑнтӑм. Пирӗн Владӑна та самый кӗҫӗннине чикӗ ҫыннине илетпӗр тенӗрен. Ансамблӗн кашни концертне эпӗ пӗрле кайса пӑхнӑ. Вӗсемшӗн пӗтӗм чунтан вӗсемшӗн ҫуннӑ. Ну, пӗлсех тӑнӑ ӗнтӗ вӗсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнассине. Уншӑн куллен пӗрре те кулянман. Ҫавӑн пекех пулса тухрӗ ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ пирӗн ачасем. Эревет Анапӑра темиҫе концерт кӑтартма ӗлкӗрнӗ. Хула ҫыннисемпе канакансене тыткӑнланӑ. Пушӑ вӑхӑта вара усӑллӑ тата кӑсӑклӑ ирттерме тӑрӑшнӑ. Пушӑ вӑхӑт пулман та ӗнтӗ, анчах вӑл тупӑнсассӑн эпир хитре вырӑнсене пӑхрӑмӑр, тинӗссенче пултӑмӑр. Рыцарский турнир пӑхрӑмӑр, экскурсисенче пултӑмӑр. Ачасем ҫуллахи каникулта та ахаль лармаҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем чӑваш культурин шайне малашне те ҫӳллӗ тытса пырас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Игорь Ульянов.